Wa, ayang se party no rally khaima sing no, borok bangmani. Khola khola ang sara kene. Oi, ma. Romdi bono jesini sara ko bongo de. Ma. Ma ta sara sara phaisa. Ma, aw hen mo. Ma. Happy New Year. Good morning, phung kaham jotono no. Tabukno bachai phaidrop. Naidi yango. Tabuk bo naidi. Aske siyari, aske siyari. O yang lama nuhya, yang dogan tongo. O yang rok nok tongo, kuphang nuhya. Hello guys, haino hai lamsogo tini norokno ani video o. Hingke tini hingke New Year. Am bagwi chwng tini kisa berainai. Hingke yang logi tongo DK. Chwng Khumulwng jora thanglainai tak beraina nai tongo. Chini police bo sopaijak yang. Yang naisidi. Chwng malaijak no hai si. Bisi kwtal ni 5 din ni bagwi. Bisi kwtal o bo bai malaimani onek khusi, onek tongthokjak. Puilano lamsogo jotono bayap songno Happy New Year. Tei bosor kwtal phaina bagwi jotono tongthok chathok khe kaham kwrwng khe tongbai thung hwnwi. Ang to bisi din tongna jora kwrwi. Tongna muchung phano. Tongna muchung phano. Mati ma thanai jat. Chini omo hai jaga o position sokjak ba. Tei tang khainai. But je swk time tongsak. Mane kisa dol rok bai nai nijini nok nukhung family, parani borok rok, akhorok bai kisa tongthok chathok khe tongwi thangnai o bosor kwtal o bo hinwi phaimani. Tei tongthogwi bo tongo. Belai no khusi wngjak chwng bo bai malainai o bisi kwtal o. Chwng tabuk thanai Bormora park rok phano thangjagwi mano, Khumulwng park rok phano thangjagwi mano. Saimaya ko bo chwngno bwswk jora tei enjoy khairi kwlangnai. Salsa salnwini bagwi phaimani. Hwnkhe norok nai tongdi ani video no choya sak nugwi manai teibo naithok naithok. Road block, road block, block wngjak road. Waska borok bang. Sadi ni. Ni da chak to. Alo bui da chak to mala. Nwng tini block o kanai. Acha. Borok tabuk. Ano park o gurina bagwi phaijak. Tini bisi kwtal hani bai kisa gurina hani ongkhala phaijak ta. Borok bangmani naibai di. Wah, ayang mar kha borok bangmani. Xerox khai de. Tamo tarok ba? Omni ni. Nukoro kun kaisa signature tong, proof da tong. Bismara? 20 ta sing bai. Existing. Mama. Naigari, nari yang. Rally khaimani tong, rally khaimani dara na. Nari yang bo. Ma khaise. Rally, rally. Wa, yang se party no rally khaimani sing no. Borok bangmani. Obo khe yang khe horo simi se naithogo. Yang hwnkhe horo simi se naithoknai. Oborok je, oro je twi bo phaio light bo swngo. Oborok khe sabo wngkha ang baksa siniliya. Norok siniwi tongkhe comment khai sadi. Phone details rok bo tam tam khai thangkha comment section o. Yang khe chiller party. Chwrai rokni thwngjaknai, kanjaknai, chumjaknai, baharjaknai, kasajaknai. Nini hera, nwng tak tangnai sare, nwng tak borok kanai sare. Borok kanai sare. Naidi ko, oro se soi soi enjoy. Chwrai rok bagwi kor thik tong. Advice rwkha bekereng, o jaga nugwi. Tang swrwngna bagwi. He. Olo kaijak bai bwsa bwtwi tongmani. He. Bahai khe tongna, bahai khe kaijak oro swrwngna bagwi. Kaijak bai khe chwrai rok hwnkhe oro tongna nang hera. Bahai khe tongnai, bahai khe o nahari dol sar la thanglaikha. Kai thangkha, borok tak baklainai. Tei ko, chini boss thangkha. Rihinai bo tabuk. Habdik. Wow. Habdik. Hapale bo. Kor, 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 phaikha, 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 weh. Ma, khe thang na. Khola khola ang sara kene. Oi, ma. Romdi bono jesini sara ko bongo de. Oi, ma. Ma ta sari sari phaisa. Ma, aw hen mo. Ma. Oi. Jesini sara ko bongo de. Oh, kobe phaikha. Ko every Saturday bai Sunday o, time wngkha 6ta o, o musical light cholinai. O jaga o, aphuru khe. Himtho, oro kasai music light cholima nailaikha tabuk. Por tongthotok bwlasa. Por light choli khe kaham naithoknai. Koloma jora o hana kong khe twi thwi tongma khe. Gan hwnkhe tamwi tongo, light rok, yang twi rok khe choliya. Gan khe tam tongo. Ang kaka, left khe sidi. Omo thamel ni bagwi se haino. Abo left khe di news rok lang kanam se tara. News o kairi khang iko. Anta sak di masa kaya kaya ni sai tongo, ale bochak is tongo ano. Tam share mara kono se. Share, share, share. Share. Lama nukjaya share bang mane. Are. Risk, risk. Ni konai de. Chwng berai sin berai tini bisi kwtalo kunu khaina kwrwi wngnai hor tonglai tong. Bai, hwnkhe 5 tarikh hwnkhe acha chalta hwnwi sinai hera. Dua mein yaad rakhna. Dua mein yaad rakhna. Hwnkhe tini salsa jora tei chwng enjoy ma khlainai hera. Happy New Year! Muktri phaijak tongkha tike. Kwchang kha hwnkhe tepsa kongrai bario. Ani khorang tune rok change wngwi thaka. Kisa sa kongrai manjakma baino. Teisa sari kwlai khe beraijago. Hwnkhe bisi kwtalni jotono kaham kwrwng khe tongnani wngthung. Nukhung sukhung family bai swrai swrai khe walai suklai kwrwi khe jotono no tongnani wngthung. Hwnkhe chwng to tini bisi kwtalni hai magnang sing sio. Magnang bolte je uansukma nwngliya tei eko. Eko tini park o thangwi nai kisa. O je light rok chwngma rok nainani thangma se 7ta o se phunukna phung hwnkhe ba. Ang hwnkhe aswk hor wngwi tongkha hwnkhe kongrai wngo hwnwi nai nailiya ta phai paikha. Hwnkhe paithago haini hai ani video nai tongnai rokno jotono no bwkha bai no hambai tei bisi kwtalni jotono kaham kwrwng khe tongnani wngthung. Happy New Year. Hwnkhe tini jotoni aswkno last o tamo baji da sok. Ayang rwlai tong. Hwnkhe last o jotono no hambai. Happy New Year.